Sí. Sí. Sí, awe nochi nos ta bai sigui desaroyá e tema ku nos tabata ta, ku nos a keda pendiente kuné ayer anochi. Pero promé ku mi bai den e tema i pa nos kaba e tema di e huisio ku a kuminsá den shelu, mi ta kere ta sumamente importante pa nos ku a bini anochi Sabi ku Dios den su misericordia a traha un evangelio pa ser humano. Ok, nos a pensa tambe ku e evangelio tin kontenido. Wak, hende no ta bin salba gewoon asina di nan mes, pero Dios den su misericordia, Dios a pone kontenido den su evangelio, ta loke nos a haña, i nos a mira ku e angel den e buki di Revelashon dieskuater, seis te diesdos ta bisa teme Dios i duna Dios gloria. Esei ta un di e kontenidonan i nos a bin ripará ku einan e angel ta yama tur ser humano na mundu Pa rekonosé Hesus komo Dios. Bo ta nos tur a bin? E angel ta hasi un yamada pa e ser humano kreá dor di Hesus rekonosé Hesus komo nan Dios. Wak, por ta e no bay zona dushi pa hopi hende, pero mi ke bisa bo bíblikamente, Nos a bin mira ku Hesus ta Dios. E personanan ku a bin akinan e dianan promé a bin kon ta konvensí ku Beibel tin evidensia ku Hesus ta Dios. Anto mi a bisa bo ku e enemigu ta gaña nos, pasobra Beibel ta bisa ku e ta gaña henter mundu. E ta gaña nan ku Hesus ta un profeta. Anto ora ku nan kere ku Hesus ta un profeta, e ta akusá nan dilanti di Dios. Dikon? So Beibel ta bisa nos ku e enemigu ta un akusador. Wak, e ta akusá nos i e ta reklamá na Dios ku nos komo ser humano ta pertenesé na e. I p'esei e ta bin ku e engañonan ei. I m'a bisa bo, e personanan ku tabata t'ei a bin komprondé ku un análisis ku nan a hasi na Europa, nan a bisa ku na aña 2020 lo tin 80% di e personanan na Europa lo ta moslim. Pa bo komprondé kon Grandi e mentira ta. Pasobra e moslim e ta kere ku Mohamed ta un profeta i ku e ta igual ku Hesus. Pasobra nan no ta kere ku Hesus ta Dios. Anto mi bo tin ku komprondé ku no solamente e kerensia ei, Pero Testigunan di Jehová tambe ta kere ku Hesus ta un profeta. Wak, mi a bisa bo ku mi no tin gustu pa mi papia kontra hende. Mi a bisa bo ku mi no tin e rason di husga. Pero mi ke bisa bo si ku den e ultimo dianan Beibel ta bisa nos ku Dios a bisa ku e ta hunta e mundu Ku un evangelio. Pero e evangelio e ta bini un pala di heru. Esei ta nifiká ku e no por dobla. Keme mi no por bini akinan i bisa bo kos pa kishi ki borea pa bo no komprondé palabra di Dios. E tempu ku nos ta biba den awor ta un tempu ku Dios ke yama hòmber i muhernan pa papia kos sin miedu. Pa bisa e bèrdat sin tembla. Dikon? Pasobra nos a yega na final di historia di e mundu. Nos no por keda tolerá mas hari ku hende mientras tantu nan ta bayendo fièrnu. Nos ta ei? Dios a traha un evangelio i e di dos punto den evangelio ta ku nos a ayera ku e ta bisa pasobra ora di su huisio a yega. Mi ta bisa e ta den tur Beibel. E mensahe di e tres angel ta den tur Beibel. E ta den tur iglesia. Solamente nan tin ku aktivá e mensahe i hink'é den nan bida. I ora Beibel bisa nos ku e ta bisa adorá esun, no e ta bisa ku pasobra ora e su huisio a yega, nos bin komprondé ku e huisio di tera El a kopia e huisio ku tin den shelu. Pasobra ora un hende ta bai huisio aki bou na tera, nan ta bai usa lei pa asina nan por kondená un hende. Mi ta bisa bo ku e huisio di Dios ta meskos. E huisio di Dios e tin dos kódigo di lei. E tin e lei di salú Anto e tin e lei di e dies mandamentu. Wak, ayer anochi nos a kuminsá ku e lei di salú. Pa bo komprondé ku Dios ke pa nos tin un bon salú. Pa bo komprondé ku Dios no ke pa nos kome tur kos. Anto loke ku evangelio ta hasi ta e dos rasonnan pakiko Dios a pone e evangelio ta. Pa e hende haña oportunidat di salba. Mi ke bisa bo awenochi ku ora ku un hende apseptá evangelio, Dios ke pa e hende ta diferente for den mundu. Dios ke pa e hende su manera di kana ta diferente for den hendenan di mundu. Dios ke ku e hende ku apseptá evangelio, su bistimentu ta diferente for den hendenan di mundu. Dios ke pa e hende ku aseptá evangelio su komementu por ta diferente for di esnan di mundu. Dios ke pa e hende ku aseptá evangelio su bida por ta konforme Dios su boluntat. Dios ke pa e hendenan ku aseptá evangelio nan manera di papia lo ta diferente for di esnan di mundu. Dios ta yama e hende pa asina e hende representá Dios. Wak, bo tin ku komprondé awenochi Ku ora Dios yama e persona, ta pa e persona por ta un lus pa e mundu, pa e persona por ta bria pa e mundu, pasobra henter e mundu ta den skuridat. Mi ta bisa bo, ruman, evangelio ta kambia hende, pasobra e ta kompiñá pa spiritu di Dios, i e spiritu di Dios ku ta konsolador ta kambia nos mindset, nos pensamentu. Si nos tabata bai pariba awor, awor mi ta bai pabou. Si nos kombersashon no ta meskos ku di mundu, mi ke bisa bo ora mi ta na trabou, ora mi a dia di kome, wak na e grupo den e amigunan di mi ku ta traha huntu ku mi den bou, nan ta aya banda. Anto e ora ei ami ku mi brother Michel ta aki banda. Mi ke bisa bo ku ora nos ta na trabou ku nan tuma sigaria aki banda, wak nan ta bisa nos den despensa e huma, wak kido, pasobra nan sa ku nos ta diferente. Wak, bo tin ku komprondé ku evangelio di Dios ke hasi ami ku bo diferente. Wak, bo tin ku komprondé ku Dios mester di hende ku ke represent'é, mi ruman. Den un desaroyo, e Spiritu di Dios ta kambia nos. P'esei Dios ta yama nos pa nos apseptá evangelio. Wak, bo tin ku komprondé algu ku Beibel ta bisa, ku nos ta un rasa skohí, un nashon santu. Anto skucha awor, pa proklamá. A mira, e rason pakiko Dios ta yama hòmber i muhernan ta, ta nan pa proklamá e mensahenan di salbashon, e mensahe di e tres angelnan ku ta kontené, ku tin e tres kontenidonan, Teme Dios i dun'é gloria. Ora bo topa un hende ku e ta kere ku Hesus ta Dios, bo mester tin evidensia pa mustr'é ku Hesus ta Dios. Pasobra Dios a skohe abo pa represent'é riba tera. Ora bo topa hende ku nan bisa gradisí komo tur kos. Bo mester mustr'é ku Beibel ta bisa ku hende no mester kome tur kos. Bo ta ei? Si Dios a yama mi ku bo pa nos representá Dios, no representá pastor ni representá iglesia. Dios ta yama nos pa nos representá Dios. Nos ta ei? I awe nos ta den e tema pa bo komprendé. Ban un tiki mas, Danny, pa bo komprendé. Sigui bai pa bo komprondé e parti di huisio sumamente importante akinan. Wak, ora ku ami ku bo bai huisio, ayer nos a mira ku no tin kos skondí na huisio i ku tur hende mester bai huisio, i asta esunnan ku a muri lo lanta pa bai huisio. Esei ta nifiká ku awenochi bo ta sintá einan, maske bo no kere, wak kon ku bo hasi Bo ta bai un dia haña bo dilanti Hesus pa duna kuenta pa loke bo a hasi den bo kurpa. Kaminda wak, si bo no ta kere, si bo no ke kere loke Beibel ta bisa, un añ i riba un dia lo nos lo haña nos ku e realidat. Lo ta haña dilanti Hesus. So Beibel ta bisa tur hende Mester aparesé dilanti tribunal di Hesus. Anto ora nos ta aparesé dilanti e tribunal, un di e promé leinan ku ta aparesé den e promé kompartimentu, pasobra e huisio ta partí den dos kompartimentu, ora nos drenta e huisio, wak, mi ta maginá mi ku tur e angelnan sintá. Anto e ora ei bo ta drenta den e parti kaminda bo ta haña e lei di salud. Anto bai nos nos bai drenta den e huisio ei. Bai un tiki mas den. Laga nos kuminsá aki. Mario, bon bini. Un momento, si, pasa ya si. Alto dilanti. Ok. Hallo. Satanas ta kontra Dios su gobièrnu, esta su leinan, p'esei e ta siña hende. Ok, wak, un kos ku bo mester sa, dor ku e leinan di Dios nan ta e kódigo di e huisio di Dios den shelu, e enemigu, Satanas, E ta kontra di e leinan ei. Pasobra e sa ku ora bo ku bo viola e lei ei, bo ta den piká. Pasobra Beibel ta bisa nos ku piká ta kibramentu di e lei. No solamente e dies mandamentu, pero tambe e lei di salud. Anto ki diabel ta hasi ora ei? A. Ku e leinan ta kalbá na krus. Wak un di e filosofianan di e enemigu Di e enemigu, no ta hende. Di e enemigu ta ku e ta siña hende ku e leinan ta klabá na krus. Ta pa asina bo biba un bida den libertinahe. Kiko mas? B. Ku e lei ta pa hudiu. Ku leinan ta pa hudiu. Bo tende koi? Wak, esei ta pa bo komprondé i pa bo bisa, No, e lei no ta pa mi, pero e lei ta pa pa esnan di prinsipio. Kiko mas? C. Ku nos ta bou di grasia i no bou di lei. Aha, kiko mas? E. Gradisí. Kome. Kome tur kos. A. Bo a mira? Gradisí kome tur kos. Wak, tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. Esei ta kosnan ku nos ta tende di e enemigu. Anto asina ei e ta pasa, e ta pasa over pa bai den iglesia. I asina ei pastornan ta siña miembronan. I asina ei hay hopi miembronan den piká. Mi hermano, a yega tempu ku mi bo para ki nasi prèt. Pasobra ami ku boso bida den balansa. Pronto tur kos ta bai terminá. Tur señal nos ta mira kiko ta pasa na Merka, na afo, inundashonnan. I tur e kosnan ku ta sosodiendo, Dios ta duna un señal na e mundu i bisa nos prepará, pasobra nos a yega na final di historia di mundu. Kiko mas, mi ruman? F. Tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. Tur loke ku Dios a krea ta bon pa kome. Kiko mas? Ban rápido. Pero Beibel ta atvertí nos. Ki Beibel ta bisa nos? Na un Tesalosensia kapítulo sinku versíkulo bintitres, Awor ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompleto sin kulpa na e binida di nos Señor Hesukristu. Wak, Dios no solamente ta preokupá pa nos bida spiritual, pero Dios ta preokupá tambe pa nos bida físika. Wak, Dios ta interesá pa bo tin un bon salud. I awe nochi nan a bisa bo un kos, henter e mundu wak ta kompletamente malu. Dikon? Pasobra hende a kai den trampa di e enemigu i awe hende ta kome tur kos. Pero wak ki Dios ta bisa nos i komprendé bon e lei di salud. Kiko mas, mi ruman? Danny. Hesus a bisa, Keda den su amor. Kon el a bis'é? Na Juan kapítulo Juan kapítulo diesinku versíkulo dies, Si boso warda mi mandamentu. Tur dos, si boso warda nan pa forsa di mi spiritu. Pasobra wak, bo no por hasi nada sin e spiritu di Dios. Wak, si bo warda e lei di salud i si bo warda e lei di dies mandamentu, I bo apseptá nan pa bo trata di biba nan, ke ta pasa? Boso lo keda den mi amor, meskos ku mi a warda e mandamentunan di mi Tata i ta keda den su amor. Gloria a Dios! Kiko mas, mi ruman? Tambe Beibel ta kòrda nos ku esun ku kibra un lei ta kibra ku tur. Sí. Santiago kapítulo dos, versíkulo dies. Pasobra ken ku kumpli ku henter e lei i sinembargo ta trompeká den un solo punto, esei a bira kulpabel di tur. Beibel ta bisa nos ku si bo kibra e lei di salud, bo ta bira kulpabel di tur e lei. Wak, bo tin ku komprondé awenochi, mi ruman, Ku bo kurpa ta tèmpel di Spiritu di Dios, i esun ku destruí e tèmpel, Beibel ta bisa nos ku Dios lo destruí nan. Wak, bo tin ku komprondé ku e angel ta pasa i e ta bisa ku huisio a kuminsá. Esei ta pa atvertí ami ku bo ku e huisio tin kódigo di lei. I un di e leinan ku Dios ke pa nos komprondé awenochi ku ta na eksistensia ta e lei di salú. Mi hermano wak, nan mi bisa rumannan ku, Mi hermano wak, si bo no konosé palabra di Dios, siguramente bo ta kai den trampa di enemigu. Awe mi hinta no, m'a mira na un televishon. E ruman bo sa no, bo sa ruman, ruman nan mester bisa un ko, ruman e mundu ta tapa komplet den skuridat. Nan a bin kuchina awe mi hinta no pork chop. Ruman nan bisa bo ko ora m'a mira e koi, ruman, ruman wak, mi tin nada kontra di e koi. Pero nan bisa bo un kos, ruman, ta propagandá hende pa bai pèrdí. Pasobra un bes ku bo ta mira hende ku kome porko no ta bai den shelu nunka mas. Pero nan a bisa bo un kos, p'esei nos mester tin konsimentu di Beibel. Pasobra Beibel ta bisa esun ku konosé bèrdat, no, ta liber. I ora mi ta sinta wak e kos ei, mi ta mira kuantu hende ta entrampá pa e enemigu. Kon nan ta bin na televishon, ruman? Na televishon! Kushiná porko, ruman! Un kos ku Dios a deklará ku den su tehido e ta impuro, ku e tin su trabou, ruman. Hende ku e animal, un bek ku ta mira, hende ku e animal i pone komo alimento, ruman. Anto awe, ruman, nan a bisa bo un kos, pasobra awe mi no ta papia pa bo no komprondé. El a drenta iglesia, ruman. Ruman, awe tin hendenan ku ta adorá Dios ta kome porko, ruman. Herman tristu. Un engaño kos ta. Kiko mas, ruman? Seti, E djis un pida kòrtiku. Mi ta tin e privilegio awe mi ta mi tabata na Agualectra sintá, anto e televishon tabata tin, nan tabata papia dje porchòp. Wèl, ora ku mi a djis bisa un pida e konsekuensia dje porchòp a sali, mi no ta gaña bo. Tres hende bisa mi di kiko a sali na nan kulpa, kiko dòkter a bisa nan, manera Seti a bisa, ku dòkter ta bisa bo un bes, ki bo a kome. Ok, wak, e ta kere solamente ora e dokter bis'é. Pero ora e dokter di tur dokternan bisa, no e no ke kere. Ta te ora kos sali na kurpa i ku dokter bisa nos ke kere. Pero Dios ta atvertí nos hoy dilanti. Ban tiki mas, danki mama. Dikon Dios kier pa nos warda e lei di salú? Dikon? Wak awor. Un Korintionan kapítulo seis versíkulo diesnuebe i binti. Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di Spiritu Santu? Beibel ta bisa nos ku nos kurpa ta e tèmpel di Spiritu di Dios. Wak, mi ta pon un ehèmpel pa bo komprendé, mi ruman. Mi ruman, wak, mi kurpa ora mi tabata den skuridat di mundu tabata un tèmpel di diabel. Diabel tabata biba den mi. Mi ruman, un anochi mi a drumi. Ora ku mi no por a hala koka mas, ora ku mi no por a bebe mas, pasobra dòkter a bisa mi ku mi tin inflamashon di stoma. Anto mi tabata bai iglesia, mi tabata tende stèm di Hesus, anto mi ke kambia. Anto ora dòkter bisa mi mi no por bebe, ora bisa mi mi no por droga, anto mi a keda tres dia sin por bebe. Mi a durmi anochi riba kama, ata mi kasá pa testigu. Ruman, wak maya liberashon. Ruman, mi ta durmi riba kama, mi a mira shelu, mi no a mira ni plafòn ni dak. Ruman, bo sa kuantu spiritu impuru a sali for mi? Shete spiritu malu a sali for mi. Mi kisa pone bo komo testimonio. Mi a kuminsá grita den soño, Mi ta librá! Anto nan ta sali manda virpel, Fuu! Bai! Fuu! Un pa un. Anto mi ta mira nan, mi ta grita. Anto mi kasá, rumannan. Mi kurpa tabata tèmpel di demoño. Wak, ora un hende no tin e spiritu di Dios den dje, e por ta lif, e por ta bunita, pero den dje, diabel ta biba. Si bo ke bo kere òf no, un aire bon dia, si bo no tin Hesus den bo, si e Spiritu Santu no ta den bo, bo ta bai eksperensiá ku ta spiritu mal tin bo dominá. Ma no sei. Ma e konan ki no ta wega no. E ta kana yoku bati asina ki minister ta. Si ta manda ki lera ta minister di Kòrsou yen e diabel. E tin kiko e tin kiko skol e tin kiko skol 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 di diabel. So e spiritu di Dios no ta den hende ta spiritu kontrario tin aden. Anto Beibel ta bisa nos, Òf boso no sa ku boso kurpa ta e tèmpel di ken? Di Spiritu Santu, kende ta den boso. Kende boso. Kende, sí. Sí, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes. Ora un hende tin Spiritu di Dios den dje, Bo no ta e pertenesé ta na boso. komprondé ku su kurpa no ta pertenesé na su mes, pero ta pertenesé na Dios. Bo ta ei? Ma no sei? San respondé si bo ta kere ku ta kere. No, sa den spaño, bisa ei. Kiko mas? Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis. Wak, e preis ku e kristian a wòrdu kumprá p'e ta un batí, un skupí, un matá riba krus, un krusifiká. E preis ei Dios a paga pa nos. Awor ku Dios a paga pa nos asina ei, wak, nos mester duna bèk ku nos bida. Nos mester dun'é bek ku nos bida, mi ruman. Nos bida ku tin spiritu di Dios den. Ku hende mester mira ku mi tin kambio. Ku hende mester mira ku mi no ta manera ántes mas. Mi ruman, wak. E koe bo por trae? Bo por trae? Rumannan, mi ta bisa bo algo. Spiritu di Dios a kambia mi sigur. Ruman, si Espíritu Dios sali awoki, bo sa koe awoki den. Abo si sali kore bai. Ama mi brother, ku Spiritu di Dios mester sabi fe hende kristan e ta bira loke ta ta. Mi bira shete bia. Ruman, si mi bira shete bia pior loke ta ta, mi no muri. So e ta kachu so motibu. Pero ora ku Dios kambia hende, wak ta Dios ta hasié. Wak den ora mi mes ta bira bon. Mi ta bisa bon. Mi mes ta bira bon. Ken so bira? Tur bira bonito. Tur hende ta konta ku e banda ku bebe. Kiko bo ta bisa bebe tantu asina? Pero dikon? Pasobra e Spiritu Dios ta hasié. Amen. Pasobra den bo mes bo no por. No, pero e Spiritu di Dios ku ta den hende ta kambia e hende. Kiko mas? Pasobra boso a wòrdu. No, no sa kla. Sí. Pasobra boso a wòrdu kumprá pa un preis. Sí. P'esei, glorifiká Dios den boso kurpa. Beibel ta bisa nos, E hende ku tin spiritu di Dios, ora otro hende mir'é, e ta glorifiká Dios den su kurpa. Wak, bo ta mira un hende diferente. Wak, un hende mester bira, pero e hòmber ta straño, òf e muhé ta, i dikon e ta asina? Wak, bon por ta meskos. Bo ta ei? Kiko mas? Dios ta interesá den nos kurpa físiko tambe. Sí, kon ta bis'é? Tres Juan kapítulo dos, versíkulo dos, Ruman stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido bo prosperá i pa bo ta bon di salú, meskos ku bo alma ta prosperá. Dios kier pa e ser humano tin un bon salú. Mi ke bisa bo ku malesa no a bin di Dios. Malesa a bin fo'i resultado di piká. P'esei bo tin ku komprondé bon ku Dios e ke pa nos tin un bon salú, de la manera ku nos por hasi su trabou, de la manera ku nos por representá Dios. Wak kiko mas a bisa aki, esaki mi ta gusta. Kon nos por kuida nos salú? Kon ami por kuida mi salú? Wak e. Un Korintionan kapítulo dies versíkulo Tremendo 31. tèst! Ke ta bisa? Asina anto, Sí. sea ku boso ta kome. Sea loke bo ta kome i. Òf bebe. Bebe. Òf kiko ku boso ta hasi. Sí, Señor. Hasi tur pa e gloria di Dios. Hasi pa gloria di Dios. Mi rumannan, mi ke bisa bo un kos, ku evangelio tin di haber ku nos komementu i bebementu. Esei no ta wega kos di banda. No laga nun hende mas gaña bo. No laga nun iglesia ni pastor gaña bo. Pasobra tin sa bo gradisí kome tur kos. Evangelio su kontenido tin di haber ku komementu. Mi ta bai bisa bo un kos, na prinsipio diabel tabata sa ku komementu ta importante. El a bisa, el a laga Eva kome pa piká a drenta. Diabel tabata sa ku tempu Noe komementu ta importante. Beibel di e nan ta kome i bebe i duna na kasamentu. Pasobra komementu ta importante. Wak un hende ta loke ta kome. Nos ta ei? Un hende ta loke ta kome. Kiko mas? Kon nos por kome òf bebe pa e gloria di Dios? Ok, wak, para un ratu. Ruman, wak. Ora Dios a krea hende, Dios no tabata ke pa hende kome kadaver. Dios no ta ke pa hende kome kabritu. E ta ke pa hende kome piská. E ta ke pa hende kome chubatu. Dios tabata ke pa hende kome fruta i berdura. Ken sa e tèst ei? Génesis un, 29. Un hende koe bam. Rápido, un hende koe. Génesis un, 29. Ora Dios a kaba di krea hende, Dios a duna hende E alimento ku ta pas pa hende. E alimento ku ta fet den nos organonan. E alimento ku mi kurason por sostené. Mester bai mi ale. Anto Dios a bisa, Mira, mi a duna boso tur mata ku ta duna simia riba su piso di henter tera, i tur. Tur palu ku tin fruta ku ta duna simia, esei lo ta boso kuminda. Dios! Na prinsipio, Dios a duna e ser kreador di Dios e kuminda ku ta pertenesé na e persona ku nos ta yama e ser kreá. Nos kurason por ku e loke ku Dios a duna nan. Nos tripanan por digerí mihó. Nos, nos, nos wak tur nos engewandenan, nos órganonan. Anto despues diluvio, Dios ta un Dios sumamente sabí, pasobra ora ku Dios a bisa ku hende no ke skucha, ta bai destruí hende. Noe a prediká 120 aña, anto hende no kier a drenta i skucha Dios. Anto kiko a pasa? Dios a Noe adentro ku su famia. I Beibel ta bisa nos, Awa kai kuarenta dia i kuarenta nochi. I e kos ku tur komprondé ta ku e bestianan puro Dios a laga drenta den arka, shete par, i e bestia impuro Dios a laga drenta den arka, un par. Pasobra Dios a bin permití, wak, permití, Dios a permití pa nos kome Levítiko 11, 4 te 20. E no ta nos alimento original. Dios a permití. Pasobra dikon? Ora ku e awa di deluvio a drenta e mundu den tur su skina i a yena e mundu, e awa ke a destruí tur loke ta vegetashon. Mi rumannan ta bisa algu hopi grandi. Ruman ta mira zeta krudo, krudo ta tur loke ku a wòrdu derá bou di tera. Despues boso laga bin un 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 keme un un windstorm anto el a tapa tur loke ku ta tin e bounan, tur loke ta besta, palu a wòrdu tapá, anto e kos ya putri bira el a bira krudo. P'esei si bo di pará bon, den Medio Oriente tin mayoria krudo. Wak, e kosnan aki ta kosnan pa nos komprondé bon, mi ruman. Wak, loke mi ke bisa bo ta ku Levítiko 11, Dios a duna e ser humano oportunidat pa nos kome loke Dios a bisa. Kiko nan ta? Sinembargo, di esakinan boso no mag kome. E ta sali bisa nos mesora. Wak, maikanan den e arka. Pasobra mi tin un propósito pa nan. Pero di esakinan bosnan no mag kome. Wak, no ta iglesia ta bis'é, no ta pastor ta bis'é, ta Dios ta bis'é. Ki Dios ta bisa, ruman? Entre esnan ku ta ku ta kou kuminda dos biaha. Esnan ku ta herkou, sí. Dos biaha, òf entre esnan ku tin huf dividí. Sí, kisho ta bisa? Kamel. Pasobra anke ku e ta kou kuminda dos bia, e no tin huf dividí, e ta impuru pa boso. Konenchi di baranka tambe, pasobra anke ku e ta kou kuminda dos bia, e no tin huf dividí, e ta. No. Entre esnan ku tin huf dividí, kamel, pasobra ounke ku e ta kou kuminda dos bia, e ta kou. E no tin huf dividí. E sekamentu ku kanel no ta di kome. Kiko mas? E ta impuru pa boso. Sí. Konenchi di baranka tambe. Konenchi no ta di kome. Apesar ku hende ta kome konenchi awe i nan ta bisa no, mi ta kome has tambe. Pero Dios ta bisa un beke tambe, has tampoko. Kiko mas, mi ruman? Pasobra aunke ku e ta kou kuminda dos biaha, e no tin huf dividí. Sí. E ta impuru pa boso. Has tambe. Pa bo kere ku no, pero mi mi ta kome nan aki, pero mi ta kome esun mas grandi. E ora e mas largu mi ta kome. Dios di ta mekó! Ki Señor ta bisa? Rápido! I has tambe, pasobra aunke ku e ta kou kuminda dos bia, e no tin huf dividí. Sí. E ta impuru pa boso. Ta Señor ta bisa, no Setni, no ta iglesia. Señor ta bisa, mi ruman. I ora Señor bisa un kos, ami komo komo ser humano mester aseptá, rekonosé. Kiko mas? Oe ta bin. I porko. E bin tende. I porko. E ta bis'é, ke pas'é? Pasobra aunke ku e tin huf dividí, Sí. esta huf kompletamente gesplit, e no ta kou kuminda dos bia. E porko no ta kou. Esei ta pa bo rekonosé e bes impuro. Pero nan e bisa bo un kos. Den su tehidonan e ta impuro. Wak e porko tin un bichi yama trichina larva, wak ku no ta muri. Pero un bek lo bo mira, e djaka ku e raton tambe tin e mesun bichi ei. Pasobra ta famia tur ta. Kiko mas? E ta impuru pa boso. Sí. Boso no mester kome di nan karni ni mishi ku nan kadaver. No kome su karni ni mishi su kadaver. Nan Awor ta Dios impuru ta pa bis'é, boso. Wesker. Awor Dios ta bis'é. Pero awor mi ta den un kushina na un televishon ku ta mundialmente mostrá, anto mi bisa hende kome porko. Hermano, wak, e mundu aki nan ta flat, ta kompletamente oskuridad. Bai bisa nan un bira wak, tin kaminda ku predikadornan grandi ta predika kon aki, sera karniserianan, nan ke kore persiguí nan. Pasobra e mensahenan aki ta bai lanta persiguishon. Anto skucha bon, si bo no ke wòrdu persiguí pa Dios, kuminsá leba koki. Pasobra pronto esnan ku ta papia kosnan aki ta henter un mundu den abo kondishon, ta henter un mundu den oskuridat. Bo ta ei? Ma no ta wega no. Nos yega na final no. Final nos a yega. I e final ta ku mi tin ku bisa bo kon manera ta. Mi no por toler'é, mi no por mi no por bira e kos. Mi ta bisa un manera ta ta henter un mundu den oskuridat. Wak, bo sa kinan debe medita? Anto nos direktor a gust'é. No por mira direktor ta wak. Mano, nos ta den skuridat. Para bo, mi benta nomber. Mi no benta nomber. Ke usted por bai riba YouTube pa nan be kore bèlè di bis'é, Mami resi. Mano, nos ta leu. Ruman, bo sa mira kon nos ta reflek klaridat? Ruman ta mira kon e kos ta. Kiko mas? Esakinan boso mag kome di tur loke tin den awa. Tur loke tin den awa. Dios ta bisa ku bo kome tambe. Wak nan bon. Tur loke tin hala i skama, esnan den awa, den laman òf den riu, boso mag kome. Tur loke tin den awa, no, òf den riu, ku tin skama i ku tin ven, kome. Un bon piská kòrá, kome. Un bon gradu, kome. Ku funchi. Pasobra e tin kiko? E tin skama, e tin ven. Awor kon ta ku e karkó? Karkó no tin nidos. Anto karkó ta meskos ku e porko. E porko ta limpia tera, anto e karkó ta limpia laman. Wak, mi ke bo por komprondé pakiko nan tabata usa porko. Wak, semper ku mi tin plantashon, e nan tin kura e porko. Dikon? Ora ku nan plug i plug i plug pa nan planta, nan ta saka e porko. E porko ta bin, wak, ta kome kiko? E ta kome tur e bichinan. Dikon? E bichinan ta kome kiko? Ken ta kome? E simia. Awor pa nan skapa e simia, e porko si ta sali. Bo sa mira? Den tera e ta kome tur e bichinan. Wak, un kos so porko no ta kome. E ta kome porko. E ta kome tur bestia morto, e ta kome tur kos, pero ora e un porko mes e no ta kome. Kiko mas, ruman? Ma tur loke tin den laman i den riu ku no tin hala ni skama, entre tur loke ta move den awa i entre tur bestia bibu ku tin den awa, Eseinan ta kosnan abominabel pa boso. Nan ta abominabel pa boso. Señor di, No kome nan. Kiko mas? Nan mester ta abominabel pa boso. Sí. Boso no mag kome di nan karni i nan kadaver. Sí. Boso mester aboresé. Ok, sigui numa. Tur loke tin den awa ku no tin hala ni skama ta abominabel pa boso. Sí, rápido. Ademas, esakinan boso mester aboresé entre e paranan. Wak, Dios ta bisa nos tur kos. Tur kos tin den Levítiko. Awe ta bisa e paranan. Bisa di e. Nan ta abominabel, no mag kome nan. Águila, falki, kibradó di wesu i falki pretu. Warawara i tur sorto di falki, tur sorto di raf, abestrus. Abestrus, pariba e un lugar i abestrus, nan ta kome abestrus sin fin. Avestruz. Ah, si, sigui. Shokó, meuchi i tur sorto di kinikini. Si, sigui, rápido. Shokó chikitu, samuro i shokó grandi. Shokó blanku, pelikan i falki ku ta kome bestia morto. Oyevar i tur sorto di garabèt i bubi i raton di anochi. Tur insekto ku tin ala ku ta kana riba kuater pia mester ta abobinabel pa boso. Wak, ora Dios a kaba di duna tur e bestianan den Levítiko, e bestia di mas tantu kome na mundu ta e porko. P'esei ki Dios a hasi? El a pone ripitié den Deuteronomio. Wak kon Dios a bolbe sperta nos. Ke ta bisa? Rapido! Sí, bisa di e. Boso no tin mag di kome nan. Boso no mag di kome Porko, porko. Porko. Konsider'é impuro pasobra aunke e tin pata di splet e no ta bolbe kome kou su kuminda. Kou su kuminda. No kome su karni ni mishi ku su kurpa morto. Deuteronomio 34 versíkulo 8. Ba, el a bisa nos den Levítiko. E ta ripití atrobe. Dikon? Pasobra e ta dushi, pero e ta impuro. Dios no ke pa kom'é. Kiko mas? Ban rápido. Ban rápido. Pakiko Dios kier nos abstené for di bibida alkohol? Tin iglesia ta siña bo no pa bo bebe un tiki, pero Dios e kidou kuné. Wak dikon? Proverbio kapítulo 20 versíkulo unu. Biña ta un hasidó di bofon. Bo ta bira koe hari, ángel ta hasi bofon di bo. Kiko mas? Bibida sterki, un borotadó. E, e, ora bo ta na snèk bo ta fuma na un bo ta borota, manda snèk, manda trago, yen sèn bo ta paso ta bo tromo, mira ki mi ta fuma, bo no sabi nada, e, mira ki para ketu mi ta tira, asina bo ta mira nan, wak un borotadó, pero wak ta pas'é awor. I esun ku ta bou di su influensha no ta sabí. Ora bo lanta mainta ku ròmba. Ata bo ta trae tur e muher sotea ku e bo sèn. Mira ta na snèk bo ta spera. Mi ruman wak bo no ta sabí den niun manera. Wak ora un e ta bebe no, wak bo ta bira e payaso di mas grandi pa e mundu. Tur hende ta riba. Anto dai mi bisa boso anko, boso no sa kiko ta mahos hende muher ku ta bebe. E kos ei ta un kos mahos. Nan mira hende muher bebe bira hasi kos mahos. Mi rumannan, p'esei Beibel ta bisa nos, No tuma alkohòl, e ta kontra su boluntat. Bo kurpa ta tèmpel di spiritu di Dios. Bo ta ei? Nos ta ei? Ponche krema dame tin alkohòl. Ponche krema dame tin alkohòl. No bebe nada ku tin alkohòl. Pasobra e kurpa e ta tèmpel di spiritu di Dios. Mi ta bai terminá pa bo mira un kos masha grandi. Te, alkohòl. Biña kòrá. Ate aki. Biña kòrá. Beibel ta papia di e biña blanku ku ta e biña puru. Pero e kòrá ta e biña fermentá. Wak, mata den piskalá. Mi ta lanta mi inda preso nan ta fuma. Nos e susedo pa bo a keda se rompe. Nos ta komprendé. Nos e ban tin un sèl visitatie. Ora dentro den sèl, nos a haña un hèmber nan ta tira kasa di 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 apel, kasa di apelsina, tur kos ei den. E ta fermentá, e ta bira apple wine. Nan ta bebé, nan ta bin basilá riba nos, nan ta bin hari nos. Preso fuma. Dikon? Pasobra nan mester alkohòl. A mira. Rumannan, wak, preso na siña masha ladron. Ma ta 14 aña den ladron. Ta ladron so mi mira. Pero mi sa tur mami ladron. Mi ta mira un hende na su kara ke ta ladron. Ami no bisa niun ta ladron si. Mi ruman, mi ta bisa bo ku Dios ta bon, ruman. Piña, kiko mas? Dikon e angel mensahero ta bisa nos pa abstené for di tabako, droga i bebidanan stimulante? Ah, bo ta poko hende nan ta djanta sibi, Jinki chaka, jinki chaka, jin. Ah, no marihuana, no kiko. Wak, nan bisa ku ko. Dios no ta den kuenta di marihuana. Dios no ta den kuenta di, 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 di weed. Dios no ke. Soportá bo mes. Kiko mas? Wak di kou. 1 Korintionan kapítulo 3 versíkulo Kiko Señor ta 17. bisa nos? Boso no sa ku boso ta e tèmpel di Dios i ku e spiritu di Dios ta biba den boso? Tende bo. Si un hende destruí e tèmpel di Dios, Dja, Dios. dja. Tende bon, si? Dios lo destruié. Pasobra e tèmpel di Dios ta santu, i esei ta loke boso ta. Si un hende kere ku e por kria su kabei largu, e por huma marihuana, kere ku djata kuné, e lubidá. So Dios no ta traha asina ei. Dios ta traha den koe kèns ei. Dios ta traha den hendenan ku nan bida nan mester biba konforme su boluntat. Mi ke biba un bida bon. Wak, nan a bisa un ko, mi ta bin propagandá ku mi ta santu, pero wak, mi ke kama di mas pió. Wak, mi por fier pa kasi kai. Wak, mi por papia un ko ku no ta bon. Wak, mi tin pensamentunan te ora ku ta malu, pero mi ke kana den un bon kaminda. Ruman, wak, mi no ke ta ladron. Wak, mi no ke ta fornikadó. Wak, mi no ke ta kos daño. Apesar ku e por bin den mi kabes, apesar ku mi por pensa un malu, wak, mi ke biba un bida bon. Pero ora bo bisa, No, mi ke sigui un marihuana. No, mi ke sigui drèg. No, mi ke sigui mi mes kaminda. No, pero Dios ke pa mi hasié, bo ta kompletamente robes. Dios no ke, Dios no ke, kla. Kiko mas? Ban terminá. Ate aki, wak, wak, wak. Un kochi ki homber ta kanga su tras. Wak, sigaria, kanser na lenga, kanser na pechu, kanser na hunda. Wak, e ta na bo tur sorto di kanser. Dikon? Pasobra e ta yen yen di venenu. Wak, djentenan ta daña. Wak, boka ta ole sigaria, bo kabei ta ole sigaria, bo kas ta ole sigaria, bo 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 kortina ta ole sigaria. Dikon? Pasobra sigaria ta un kos diabóliko. Kiko mas? Alkohòl. Sigui, rápido. Sí. Dios lo ke. E angel di Dios ta pasa rònt mundu pa anunsiá hende ku tin un huisio, ku e lei di salú ta na vigente, pa hende por kuida nan salú. Awe nochi bai ansa. Awe nochi huisio pasa riba bo i riba ami. Ora mi bai kas, Mi a mi fishidal no por tin porko, no por tin konenchi, no por tin yuana, pasobra den mi fishidal mi sta konforme Dios su boluntat. No por tin serbes, por tin un tiki jus. Anto hopi pió, mi por bebe tur jus, mi por mishi ku tur kos, awor ta ta keme kos, keme kos ku nan ta bebe na kasa ya ku pika, pika mi garganta, pika mi stoma, pasobra awor Dios ta pa mi ku bon salú. Otey. Wak awor. Pero Satanas tambe. Wak e ultimo. Pero Satanas tambe ta atento pa sigui gaña hende pa sigui gradisí i kome tur kos, i tambe bebe tur kos. Awor wak, mi ta terminá. Ruman, skucha mi bon. Dios a bisa nos den Levítiko, No kome porko. Dios ta bisa nos den Deuteronomio, No kome, e ta impuro. Awor Dios a hasi e último intento. E hende no ta tende, awor Dios ta bin kaba kuné. Wak e! Ata Dios ta husgando aki. E angel ta pasa, e mundu ta yega na final. Dios ta pasando huisio awe nochi aki den. Anto Dios ta bisa nos lo siguiente. Dios ta atvertí nos. Cuidao cu sigui come cos repujante. Dios ta bai adverti nos y mi ta yega na final. Scucha bon, wak e Dios ta bai bisa mi. Esnan cu ta santifica y ta purifica nan mes pa bai den hofinan. Pa bai den hofinan tras e pastornan, wak siguiendo e iglesianan. No crece como bo, no bai tras e homber loke, wak nan yama mi loco, wak no bai tras e gaye, wak e ta predicando tradicion, no bai su tras. Wak ainda loke ta, wak e mester na pastor. Bai tras di e hòfinan, sigui tras di e pastornan, sigui tras di e iglesianan di ani. Ke ta bisa? Siguiendo tras di esun meimei. Sí. Kendenan ta kome karni. Kendenan ta kome kiko? Karni. Karni kiko? Di porko. Sí, sí. Kos repugnante. Kos repugnante i. Raton. Sí. Nan tur huntu lo yega na un fin. Señor ta deklará. Señor ta deklará. Beibel ta bisa nos ku nos sigui hasi nos mes boluntat un aña riba un dia lo bo topa Señor. Mi ta bai bisa bo algu pa mi terminá. Porko ku raton ku chaka ta meskó. Tur tres den kushina largo. E karninan ta meskó. Wak e chinesa e ta kue e karni chaka e ta pone den un aros bruá. Bo ta kere bo ta kome porko, pasobra e karninan ta mesko. Nan ta famia di kui. E raton chikí bo ta kome su rabu i di kui. Despues bo ta kome e jaka i di kui, kui maduro. Despues bo ta kome e porko grandi, e ta grita kui, kui. Kui, no kome nan. I dor ku mi kui. Ruman a bisa un kos, si bo por kome porko, bo kome chaka tambe. Mi tin un amigu ku no ta tende. Mi ta bis'é no kome porko. Kitou, e ta manda un amigu haitiano di nos pa studia na serio ku ta manda kumpra un satè batata. Anto di porko di Wempi, bo ta komiendo chaka, Wempi ke tende. Anto kada bes ku e kome, mi situ, ah, mi stoma ta situ loke ku chaka. Ruman, sa ke pasa? Despues dos luna, medio a drenta na chines. Den korant, ruman, bo sa kina haña kab'é djaka den ku sushi. Mi di wempi bo ta kome djaka, ma mi sa. Bo si kon, ruman? E karni di e raton, e karni di e djaka ku e karni di e porko ta mesun karni. Sientífikonan a pensa ku nan tur tres tin e bichi ku yama trichina larva. Ta un michi ku no ta muri no masi kuantu bo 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 kente. Mi hermano wak nan bisa un kos, Dios kier pa nos tin un bon salu. Awak si pa kome no ta nada, pero awe nochi bin seka Señor. Wak Señor ta pordona, wak Señor ta kompronde, wak e sa ku bo no ta sa ku awe pa tende. E huisio ta pasa, bo por pidi pordon. Wak ami ta e promé ku ta pidi pordon, pasobra por ta mi no kome porko, por ta mi no kome yuwana, pero mi tin otro kos ku semper ke put'e na Señor. Oke, nos tur tin un kos, anto mi ta gut'e na Señor. Ban but'e, mi ta guta di mi, bo ke guta di bo? Kuantu di nos a guta di nos? Nos ta kanta, nos ta bini trono pa nos ser bon bira la. Rumannan, den e seri aki, skucha bon, e mensahe di mas importante ta e mensahe di mañana anochi. Mi ke pa no bin trempan. E mensahe di mañana anochi ta un mensahe grandi, un mensahe ku bo no por pèrdè. Bin pa nos skuch'é. Ban kanta. Calmo y suave, Hesus ta yama. Mi ta gusta mi mes nan Señor. Pasobra wak mi ta come porco, mi ta come local pero mi tin cos. Wak mi por papia, wak mi tin dos dia ta traha mahoso trabao. Mi bisa mi mami, mi sa dicon. Wak mi tin manda un nervio. Señor tuma e nervio ey, e no ta bon. Kia bo tin? Bo tin con? Pone nan Señor. pastor a hasi un yamada. E pastor a hasi un yamada pa e personanan ku tin bini asina i ku nan por demostrá Dios ku nan ke sigui Hesus. Un señor ku tabata sintá den banki a lucha ku e spiritu, el a keda tene na e kosnan den mundu, keriendo ku e kos ki ta un wega ta. El a lucha pasobra e tabata mará duru den e kosnan ku ta kaba ki bo. E pastor a sigui hasi intento, el a hasi mas intento i el a hasi intentonan pa e señora ki lanta. I espesialmente pa e señora ki el a duna un rondu mas pa kanta pa asina e señora por a bin. Pero mi rumannan mi ke bisa bo algu tristu ku e señora a keda Tur na su lugar sintá, mustrando ke ta bringa kontra Dios i kontra spiritu di Dios, pasobra e no ke entregá su bida. E pastor a hasi un orashon, servisio a kaba i nos a sali pafó pa bai kas. Despues di mas o ménos mei ora ku nos ta drechando e lugá, Nos tene un sirena, sirena ta zona. Sirena ta zona. Nos tin un desgracia afó na Nieuw Haven. Su iglesia na Groot Haven. Nos tin un desgracia afó. E rumannan ka pasa a bira bin bèk. Nan di, Bo sa ken outo dal mata afó? E señor ku tabata sinta einan ta si terko. E señor ku ta ta mará na e kosnan di mundu, ku ora pastor tabata hasi yamada, el a hasi duru mustrando ku e sinta lanta pa Señor. A bai pasa e van Reno ni Wabney outo dale. Awe nos tin ke puntra bo, kon e son aki su kuenta ta ku Señor? Ora Señor ta yama, no ta importa ku bo ta kristian, no ta importa di unda bo ta bin. Wak ku bo bin dilanti pasobra bida no ta den bo man. Bo no sa ki ta bay pasa awero. Bo no ta komprondé ku ta Dios su sa futuro. P'esei ora Señor ta yama, abo ku ta kristian tambe, abo ku a sigui Hesus tambe, semper bini, pasobra ta un oportunidat pa bo por entregá bo bida na Señor. E koki no ta kuenta di kristian, ta kuenta di ser humano. Yo abo no sa mi ta e promé un ku ta bini. I mi ke bisa, Señor, Señor, bo sa mi bida. Yuda mi, Señor, fortalesé mi den tur kos i limpia mi manera bo so por. Mi ta bolbe su yamada mas i nos ta bai resa. Nos no ta forsa, pero mi ta bisa bo si, ku ora Dios ta yama, ta un kos serio. Canta un bia mas. Nos ta ser. Tempu di amor ta maravioso. Amor pa bo i pa mi. E ta pordona maske nos a peka. Pordona bo i ami. Bini, bini. Tur e cansanan bini. Tur kabes baha, tur kabes baha, tur kabes baha, i tur wowo sera. Tur kabes baha. Laga nos lanta, tur hende lanta, pa nos duna honor i tambe duna gloria na Señor. Tur kabes baha, tur wowo será, nos ta resa. Señor ta bisa nos asina ki awenochi den Salmonan un 27, Si Señor no traha e kas, ta en bano esnan ku ta trah'é ta traha kansa kurpa. Señor nos Dios, Awenochi, Tata Santu, Tata di amor. E pueblo ta bin dilanti bo trono di grasia, Señor. Nos ta pidi bo laba bo limpia, Señor. Purifiká i laga bo Spiritu Santu, bo Spiritu Santu, Señor, toka e almanan, Señor. Señor, di nos mes nos no por nada. Señor, nos ta pidi bo pa abo forma e tèmpel, e kurpa di Spiritu Santu, Señor. Pasobra Tata Santu, nos no por nada di nos mes. Señor, awe tin hendenan pará dilanti di bo trono awe, Señor, ku ta den nesesidatnan, Señor. Señor, awe bo ta instruí nos, Señor, kon pa kana den bo kaminda. Pasobra hopi bes, Señor, òf tur be e enemigu ta engañá nos, Señor. Nos ta biba un bida keriendo ta ku bo nos ta, Señor. Kaba nos ta kana ku enemigu, Señor, sea den nos, den nos kasnan, huntu ku nos. I asina, Señor, e ta engañá nos i e ta akusá nos dilanti Dios ku nos ta di bo, Señor, nos ta di bo, pero e ta akusá nos ku nos ta di dje, Señor. Pero Tata Santu awe nochi, Señor, nos ta pidi bo, Tata, pa abo kita, kita tur loke, Señor, ku no ta di bo for di kada un ku ta kinanan, Tata. Señor, nos tur mester di bo, Tata. Pasobra, Señor, enemingu a ba ku gran furia. Pa asina, Señor, e gaña esta e redemínan di bo, Señor. Señor, pasobra e tambe tin poder, anke bo tin mas poder kuné, Señor. Pero nos si, si nos no laga abo traha nos kasnan, Señor, en bano nos ta traé, pasobra lo e bash'é abou. Señor, laga ku nos por traha nos kasnan, forma nos kas, nos bibá, nos kurpa, ku ta tèmpel di Spiritu Santu, riba e baranka fuerte ku ta di bo, Kristu Hesus. Pa nos tin un fundeshi sólido ku konosé bo Palabra. Bo Spiritu Santu inspirando nos, Señor, skrudiñando bo Palabra, Señor, i kana segun bo mandamentunan, Tata. Pasobra, Señor, babai, pero bo bisa, lo bo manda un Konsolador pa nos, Kristu Hesus. Unu ku por ta ku nos i den nos. E dianan ku a keda aki, Señor, nos ta pidi Bo, Señor, nos ta roga na Bo, Señor, pa Bo hasi diferensia den nos pensamentunan, nos maneranan di kana, nos maneranan di hasi, nos maneranan di papia, Señor. I Bo ta di Bo Espíritu Santu ku nos, Señor, guia nos den tur e bèrdat. Pasobra, Señor, e siman aki enemigo lo bini e deskurashá tur esunnan ku ta kinanan pa no bini òf bo ta kiko ta pa stroba nos tambe ku ta sirbi bo tin a lucha, Señor. Pero e siman aki, Señor, nos ta reprendele den bo nòmber santu, Señor Jesucristo. Pa kada alma ku ta kinan ku ta abo a yama, Señor. Bo ranka nan for man di e enemigu, Señor, pa asina nan por entregá nan bida na Bo, Tata. Pa nan tin e don, Señor, di fe, pa nan ankra nan fe den Bo, pasobra esun ku perseverá te na final lo ta vensedor. Señor, Bo a stima nos, Bo a duna nos Bo úniko Yu, Kristu Hesus, ku a muri na un krus, na un palu, ku a derramá Su sanger poderoso, presioso, pa pordon di nos pikánan, pero nos tin ku kere pa medio di fe, Señor. Pasobra Señor bo a bisa nos ku e enemigu a bini i e ta pidi pèrmit pa sefta nos. Pero Señor nos mester tin e fe, nos mester ta den orashon, nos mester ta den bo palabra, skrudiñando, Señor, i kanando huntu ku bo, pa asina, Señor, abo por protehá nos. Señor bendiciona cada alma cu ta aki na awe nochi. Bo ta bo man sosega riba nan, Señor. Scrudinia nan curason, Tata. Bai cu nan, Señor. Laga bo Spiritu Santo bai dilanti. Señor, bai nan casnan, Señor. Y abo keda riba nan, cu nan, Señor. Protehando nan y trece nan mañan bek, Señor. Pa henter siman aki, Señor, lo bo bai siña nos con cana den bo caminda di berdad. Señor nos Dios, danki nos ta yama bo p'e anochi aki. Danki pa bo palabra, danki pa bo enseñansa. Danki, Señor, pa bo Spiritu Santu ku ta meimei di nos aki, Señor, bo angel wardadornan, Señor, ku ta protehando nos. Hiba nos kas i trese nos bèk mañan ku Dios ke, Señor. Nos ta pidi bo tur esakinan. No ku nos ta digno di nada, pero den poderoso nòmber santu di Señor Jesucristo, nos Redentor i nos Salbador. Amèn. Danki Winston, bo por sinta.